na Ayaatekire Chinsa Isato TV. Mwanchomo waliya ukisitv ritweriga liye Jumatano tariki na 25 mutenye 12 umwaka bw'ekiri 2023 negende bunani gogendere gutwara ubo ligeri buro bw'ime KCTV chinga kingananya ko bakwirigania asinchira ya bene nkomanyonsi bunanyarira ko bakawatikana gutokera semeze itomangana maya chekoro kwa Eric Bosire nigo tokubatira na Jacinta Nyabeta kurwa sensemo ya kabere studio kandi kunili une kibicha kirabire asinchira yoboy kirano sangana ntuwe komoy aya na Ayaatekire Chinsa Isato TV. Ematemo kurwa asekenyorogi abontorome igare bunge abo basiye county ya Kisii nigo emenyete amo no mugaka uyonyara ko bagakurwara asegeka batamanyiti bunamboro erekyobo asabanyara ko bakuboliye banyara ko bagosirwa komanya oborero mugako yo nabwo banyara ko bagosirwa kumurwalia asinge nchinigo babwate obolemerwa muri kito Cornelia Sonyancha ngaho tuchakelia Ayaatekire obotukobwalero kurwa asinke yo gotoka bobasi me county ya Kisii. Eamatemo kurwa sekenyoro kia bointo more kigotoke mie wodi ya buitangare ebunge ya bobasi county ya Kisii nigo yasokire na gusaba obokonyi babene kurasaba raibe county ya Kisii kubasira konyora chibese chichira bakonye kogenda senyagitari kumanyo burero bugenderete guchando mugaka bwenkeyo umanyekene buna Moses Omondi Thomas Lietaliane Moses Omondi Thomas wone ni gaiga bontorome tu higare ono nabo ndualite amatuka mangi koetani miaka ange 20 yaetire aseigo abaminto una bono ndeiga tindo chasendo chikochi kimuranyare gonkonya nabonda basabire Nyasaye chinga kichi chonzi Kurengana munera niga korera buna niga gwitira chinga kichinko asoborero botaramanyikana wikabono oborwero bwane buna boreiga una morigereretie side yeye una pointeti side yeye nande morigereri omubero yone buna ndeiga barari ba minto simbarati kakia sore boraire nore ni igari getaseni kiao igari stadium kakinona basikari babo mbantu kutaisiko kora nyare kwancha kakiosa yinono mobuko kaki montiga una barari bachire gaki simbarati nigo boigo atebire buno burero buti bonga maroirande na igentanda kikumobo yuburero buti buramanyekana gwikabono burero bombori boribu mokorore TV yeiga buna dachire bwonega gaki nkorera mariga hase bono ngochiko kwane nkoro ya minyoka ya gendege sara norene ndagira tindikori bono nigatebire buna korengana mo n'abanyagitari nigo basabite chiringi chirifu 250 gokorera kumanwa gosoborero bwo mboere chibeso chitakeire nyagitari shiringi 1250 chitakeire maego kore researching tari kento kende gyonsi kiraete ense yeiga haso gwanja paino Nyasaye tiga nyare ko bamenta chinguru
no mwaka ndagakyo igore rubuya kurengana muno muryoya nigo boiga kweneke buna nigo bonire kirigento wikiritu yabo yonsi asabano batobati kendi gyonsi ase no nyokonyore ndagira negitire kenene na mugurete buna atari kunyara kurie ndagira lakini kabwate ng'ombe yinkaoni naende kero na muire nyagitari ne chibese chinke naende chikaera naende ngachaka buya naende ngasoe kagasiga kegake naende ngagure yenderende batimukire naende tigangore naende anyora nyoe na mabera sibe kiagere ndagira yobu kimatari kunyara kuri no muntu kunywe chai uso kunywera ngori wano basabira barayibonsi goesonani irinde kweneke buna babasirire irinde banyare gukora uburero bwo Timbarati Steve Alika noyo iga tonya toto noyo iga ominto obiri handonsia sole no abarari ba minto basoire buone irigara banyaye konkonya Kebono ngoteba na kia abantu ba minto bonsi bibare biroge sibaigwete nyore buna kwana igo babotonya toto babasimbarati nyore no mugabano ita bababi obiri onde bwensi asare gakibanyi gwebirero byane banyare gonkonya na inche nyare komokonyere kiagera gotore nere ntubwati abaiburi nabo torenche nere nandi nintu tweka tukonya koirwanirira rende kuripotera Kisi TV igonkurukwa Cornelius Onyancha Mogusu. Togotigana na iyo nigo moteri yo manyikanete buna mambo anene mono nyarira kubaga kumanyikana sogo tera matera ege siasa okwanyara kubaga kumusige tomugabana bwe county ya Kisi umuske Paul Simbarati uyo nyara kubaga korwara na koirwa sinyegitari ya Nairobi Hospital niganya tukobaga kwigoroma ga konyorobo bwenia na wakambuye uchiaso mugabana bwe county ya Kisi umuske Paul Simbarati uyo nyara kubaga kumwakanire billions ya nyegitari ya ngewetane shilingi chiribu chimisano ono niganyarira ko bakawakambuye guchiasa barayibonsi na batabona nere buyabanyara ko bakubwaterana na kugendera gusira wari tari kwenyara abo igo bali bakonyora amakongu ao Kusiyo mugimo ngigwete tenenianga mato igoro ndabatebya mumuranare sobe karibu basierie taliayo kurkusimba aye simba negezire kyoge kona chama ugagia sokie mezeto omugano simboro mutambe nintema koyo kwano taere narwara se egekegeke lakini yokurwara gutarenge gosori ambulance nkagenda Nairobi Hospital narongo ikonga bekwe ward naro bagachaka gukora uburingoria kutaka kumanyanga nakyo muchando yochete nende ninki naroro bakandwalia nende bakanyoranga the problem I had oringe inflammation of the heart bandwaliria se amatuka tato nende ebiri nigo yarenge nene mono nabona arenge worried even my family bakabolinga how we going to pay the bill. They were very much concerned konyora boboire lakini rende nyasaga nkonya nkanyore support korwa so mheshimiwa Simba uyoro mugavano Kisi County nende no musani onenda tebe agakane billions yarenge close to 500,000 agakane billions nkarunya getari kinde buya nende ngo na komekiale follow up ngana kingendrete osena bwenire used to communicate ko mbolinga na kingendrete so yentekene nenda tebe mbiye mono governor. I had friends na barabu bakebe kamo bagatakanga kerokende tigaba contribute ege rambaro chinga Nairobi Hospital na bera be challenge ono na monta itemba tebinga isingenche biri yane ya kanirwe timbo atiene financial crisis yebetereti ngambo na togwakane bill na bonare kubasaba na baminto ono inuyendo mora akole no gonsabera nende group ina moko yesieka asobwanchani obonene esengenche omonto kagwakonyiro nende tebweneti uchaka kobeka ng'emechango nero montarale kerokenda aralengelinga utaite kutumia oborwire bwao for financial support.
Togotigana na roboti oroni gabara akorwa se county ya Nyamira banyara ko bagwikirana se kanisa ya Nyamira Central yanyara ko bagekubekira maboko gosomoro beli omanye kartu na dedication asomone niyo monene arenge Pastor Dr. Samuel Makoli oyole omonya kerogo o East Kenya Union Conference muri kitokorwa se county ya Nyamira Yvonne Moriasi na ikirana senseme yo nabono ni gutwareganira roboti oroiga asinchira yobo ikirano. Ekanisa yege Adventista ya Nyamira Central hiyo gotoka sobo gatagati bwa township bunge ya West Mugirango ime county ya Nyamira nigo litukuria lero yabekirwo koboko bene maiga yobwagachi eri gochaka emirobero yaye bune bwenerete kurengana n'umurandi wa district na indi kanisa yo Pastor Evans Charana Nyaega nabonte tekoira nering'ambi ya mono asomo yigo monene twatu analitukuria lero wokobeke kanisa yaito ya Nyamira Central nzemo kobeke kanisa eyemo asiki kanisa Jones kiensengima kiabekirwa nzemo oyo no murobero ikiranwa n'abashirika be kanisa eyo asabaraye kurwe county eyo baikirana buna ba MCA amo n'abatenere bo mujumbe borogongoro Steve Mugaka Pastor Evans Charana nigaira libagerio wakira ngambi y'abashiriki be kanisa eyo asomokia bwe myaka eminga sobwagachi abakristo ba Nyamira Central kurwa bachagete kurwe myaka 15 ya erego ikabono mbiyemo naso kwebwo konene kanisa ye yachagete nande gaikanjera ekayeri wanse singencho yobwagacho musingi oringo mubenzemo lakini abakristo baremereirie baje agakire goikaya atabukire bono yabekirwe nsemo yairire goetania gisiringi kimilioni emiyemo neyemo wikase yaikeire nande ntwege nitenga Nyasaye oyo osesenirie abantu bayo gokora emirimo n'abaseni mono gokora emirimo endemenene nigare no gosemera ng'ekanisa eyo nekigoikerania ekirenga kiobokoreri ntwege nitenga nagendera goikerania ebirenga biaye binene byogosasima Nyasaye nakurandiria ogotoreka ase abantu bonsi bagiyetoenda nkamutwenzi nase chibesa chategeireri gukura magacha yo nigaboria abantu bonsi anene mona barayi kubasira ase ebintu bitigarete bikobekwa ime bikebike bune birogo ebintu byogokwanera enyumba y'omurandia na isiko egeita monoro bago naho bitigarete bikoire chibesa kimilioni 90 imanya kwera nabonde no kwegena nga ntokore emiroberi yonsi buna yabeta designed ekiagara ase tuarure no atambe igaba Kristo baito tumokwa moyo abarayi beking'enjo wao mwabere mogotokonya togendere kubwaterana emirimo ekere gotaboka kegima erietari ya Nyasaye ndimukiriri bwa igoro na nebe kiorokereria ase emirimo emiya yakorekira iga ase county ya Nyamira Omorisi omonene w'ekanisa eyo Abel Omao nigatogia na gosegeta oburayi nonyengo chiasa abantu bali abe emyaka emeke Nyasaye nabote biegwa atoire nekero agojolire semene yo sigadre somuya h aboku ko yakora ekora ngo trastingu chiae gazinya gwikirana igo myaka tebwa tside na yons soranga simuntu kwerura sinjoko ndibire muyo monene ateni posunu kwa iru nigateba buna nonyemaega yo gwetera mange nigali no mogoka sobwaro obwo baikire ura imbwanya kubura jare nchiborogo lakini Nyasaye otokonyire ase myaka na biro bisi myaka ebere twabeto kubwaterana wetera singucho monene turoche mirimo yo gusukere omune mirimo yo borandi na sense moyo munyakerogo East Kenya Union Conference Pastor Dr. Samuel Makori oyo na indole ngomo gani bwesiko nigairero buyabo koigore kanisa bene gose dedication nigaira libagerio gosemia abashirike nchirengi yayo komwero komonene I'll bring you back this place. I'll bless you. I'll give you many descendants. Kuripotera Kisi TV kurwase kaunti ya Nyamira nche Yvonne Moriasi Maiga yabamenyi bense mwenchoro wodi ya nyecheke bunge babasi kaunti ya Kisi kwe murunganiria na kweremera epali kanyanyara kwa bakego saleka anemonasi balingi komo mochia
omo MCA we wodi yo moske naftal nigo banyarire ko bakonyora obo bose kwerenerwa kuya ase bari no kwegera mune pali ni chinyara ko bagekoreshigwa ase baborire abarai anerimo no MCA omubunge nabo igo mu gabana we county ya Kisii ko bwaterana wekerania amagendero anerimo no Ayaatekire Samarieta Johnson Bosire nyagaka omukaji we byosi Ekware village gangira niri bageri gwakira abana babakoreka sigege bijana bikore mepara ye byosi enjoro senge njabira matuka mange tanya go shiburikerwa nabarai ane domaitia barai go sembara go sembayo okay ya sibare nyabakwigwe yogieri bate action nyamba go take action still we have power ntugwate chingure bijana bako pamoja na sisi bakatokore gasi mune tutagete ekenyoro gito kererekane mono tiganga kere omoyeshimiwa Aaron Moti chairman ya ite school ye njoro na koro mukia sana gato omuchanga na oroto ende tukubika njira aga iga na murocheiga ebichana mbishigurige tena mangana ayu na ende tiganga kere na Mark Nyang'au mwalimu nere mbiyamo na somo changa to tukubika ende tukubika njira na Fred Nyang'au nere tiamwa kere ngambu yamo na sega ende tukora se bichana na korange para ya ite yamere boronge ntori ko chigotwara mechando ko chimotu egekogera ntori ko chigotegemea barai tigana ndente bie bichana bia ne para ga iga nyenje se patenerete mono bana Nelson Mandela ogende to kubwata mangana ye video na gokora kiregento na endo mukyo ibo bwate ogendere ne bichana bionsi birega iga para na bia kerembu yamo na sengenje ko menchitorea tari mondo ko bakana na tari siasa to bwata se pare e para ye tuto etero sigwe asa yo makati ga sabe nyasaye onde bwe sire igweri ogeri nera na ba komente ya komenta e bichana ibigendera ko legasi mbiyamo sana Marieta ane Johnson Bosire nyagaka ogotoka nyacheki ward asomwe simu ngo bakora no mugambi Innocent obirimo manyi bobasi lakini abuto tararase chingaki gorendo yora abanyore nabako batento bakanetia batakorera gasi abachore tubakore nainje kurase boda igongoro ko Edwin Michael ase pale twatese kira matuka mange bone bijana ndoje bierure mwesimi wongoba mwesimi wa Innocent obiri bale na boto chandegete botambe lakini bona onye muri gocha next moto kani thank you asanti naende ngotebie TV yaitonga TV nayo yamoyoka tobwate eye maete koigwa mwananchi Kisii TV thank you so much asoko tokonya bono mwabera abamana asinguru chieto na ase community yaito ne community engima ntwe go togo tune Kisii TV inero engako yomugusi egotokonya asante Samarieta Nelson Mandela Samarieta Johnson Bosire nyagaka mochiekere nyo nigo bakubolio bwene bwabo maega yoyo mobo botoka kabekire asenkendu ya Nyamira Jackson Makoli niga kagere goitwa korengana mono mokonyi bo mu commissioner ase county wesensemo ya Nyamira South Samson Musumba ganyarire ko bagakwenekia egekorekyo Nikauliza moja attendance hii ni ndugu yangu lakini majina sio majina yake. Nikawauliza au kuwa na kitambulisho kinaye kumtambua kwa maana alikuwa anatembea na vitu zake zote. Wakasema sisi hatujui hiyo maneno, mwende muulize kwa polisi, kwa maana polisi yenyewe ndio mpeleka kwa mochari. Sasa nikauliza wapi nguo zake? Wakasema nguo zake hakuna, ati zilichomwa. Sasa nikashangaa nguo za mtu ambaye ameuawa mbona zinachomwa? Hatukuna ene corruption na samba yote, hakuna shida na yeye. Hata nimeshangaa ile vitu kile makosa toka kiweka ikatokea hapa. Tulisikia aliumizwa sana. Aliumizwa na marungu, akafunjwa mguu, akaumiswa kila bahari. Mpaka akapika nduru, mpaka akakucha akasirai sasa akakosa fahamu. Kuna mwanamume mmoja ambao ilisemekana alikuwa anashukiwa ya kuwa alikuwa anaiba ndizi, na kutokana na hayo ikasemekana alifumaniwa na akaweza kupigwa na baadaye kupelekwa hospitali akafa. Lakini baada ya uchunguzi ambao tumekuwa nayo hapa na pale, inadhibitishwa kuwa marehemu hakuwa naiba. Mokonyi bomurai wensi ya Kenya Dr. William Ose Omoske Geoffrey Rigadiga Shagwani ganyara ko baga ko sangamo nabasaye au banyara ko bakoganya asinka ya sigika
maiga y'emisangirekano yenyerere ko bakagutwara gucakira rituko liesuguku gwikira rero iga asononye nabo banyarire ko bakomobolia abainyore na kubakonya anene mono bali bakuru wa Sorongo rwa Mount Kenya. Sabina Obuya, nimetoka pande za Kisii. Yet my grandmother stays in here from Madera constituency. I came to say hi to her during this festive season. I'm happy Rigiji is sharing the Christmas holiday with the youths, and it's such a nice picture and showing youth the direction. To me, the thing that I'll talk about youth is that the government of Kenya should help youth so that they can get more job opportunities, so that they can avoid these things of robbery, they can avoid using drugs. That is what I can tell the government to help youth in and support youth in their entertainment, music industry, so that youth can grow. You know, the youth are the future of this nation, and we are really hoping the government to support us as youth, as they promised us during 2022 campaigns. Otherwise, I have enjoyed being here, and I think we will enjoy more with the Deputy President and His High Excellency Dorcas Rigathi. Thank you. Ninaitwa David Mwagi Kiama, nimetoka upande wa Kabaru. Nimekuja hapa kujionea ule Vice President, bado wacha seme na Dorcas. Bado sijaona, lakini tunataka kuwapea ujumbe. Tukiwa upande kama wanalika, tukiwa uko upande wa Kabaru, tunataka watembelee kwa sababu tuko nyuma kidogo, lakini najua lazima tupee serikali muda wa kufanya kazi, na wakiwa Vice President na Ruto wafanye kazi ile tuliwapea. Labda tunaona kama serikali inatigiza, lakini inaenda kama kawaida. Wacha nikwambia kitu kimoja, kama ukiwa kijana uoe msichana, huko nyumbani hakuna kitu unakuta hakuna sufuria, hakuna mbilika, hakuna kikombe. Lazima sasa uanze kujipanga hapo. Hapa ni serikali inajipanga. Kama huko tunakaa, tunalima viazi, mboga, carrot. Lazima akuja aongee na wakulima, aone vile kazi tunafanya. Kama huko upande wa Kabaru tunataka dams, tunalima hizo vitu, lakini hakuna maji. Wakati wa kiangazi tunaanza kupigana sababu hakuna maji ya kunywa, ni kidogo. Ndipo tunamwambia akunja huko upande wa Kabaru ajione atumpe atembelee wase wanarika, ndio tuende bere. Nara yitwanyara ko bato kwariganiriya sobotko bwarero ntogendera komanya yo mananda mange bunaragendera watikana batoikira asemezeito yamangana maya chenkoro kwa Eric Bosire mbakire buyabariki baito bamangana mayibonsi banyara ko bakwane kibnonsi twayenyorire abigongwa kerengambiye mona singinchikanyara chinga kigosanga mona inche ekerekeiga mwakirambiye mo director ne Jacinta Nyabeta uyobe komo kiana kwane kibuneli yogine chibicha byabokere asenchira ebwenerete chenkoro kwa Eric Bosire ako ganiro boli galberobia. Aya na Ayaatekire Chinsa Isato TV. Kisi TV amandegere y'umugusi. Kisi TV amandegere y'umugusi.
Jacinta